بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب رياض الصالحين، باب فضل قيام الليل. قال الله تعالى: ومن الليل فتهجر به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيه تراتا سويه هجريا باكلي أني كمناني أني بناني أني دورو شهر شوال من هجرا سانكالو تانا بسونيو مغاني شاقيناي. ميلاد النصارى وكجاتي بافولا أني مغاني ناني sankalo duruna bisunye wolon fulanai. Ambe Dawda Bugu Masjid Raja Wambo kono darasube Imamuna Nawawi rahimahullah wa ka kitabu kono Riyadu Salihin. Bonda minna ko babu fadli qiyamil layl. Ko fasamantiya minnana su fenna filala su jolila derisu temene an jora aya kasarahu kono wa min al-layli fatahajjar bihi nafilata laka asanya wasaka rabbuka maqaman mahmuda. An jora yurojuma ala ko ciden kan nafila ke sufelala ko obe kama ka jidi fasamantiala ko yo malikama do fanala ba jojo yorola beba tanu jo yoro minna anko jo yoro adoye munye safaatul ujuma abe surunyali domban minke jowni ala ce yomala kayama do anyo hadisa de damina annana jo anko utara qiyama dunke utara adama fe kata nuhu fe nuhu bu bila kata ibrahimama فيجهبون إلى إبراهيم عليه الصلاة والسلام. قيامة دونك بيتا إبراهيم في على كترنا كسباك أبل أنبياء إبراهيم النبي ما فاري الذي أمرنا أن نتبع ملته. إبراهيم مني على ينيا مريا كان كتغو أكدينه ويذكرونه بنعمة الله عليه. نقيام دونك وترى إبراهيم في وبإبراهيم حكلي جيجي على النعمة منك إبراهيم كا ولكنه يأتجر بأشياء ما تضره. إبراهيم أبي أجراك فو نيكو دويه كو منونت إبراهيم تورو ولكنه عليه الصلاة والسلام لكمال إيمانه ما إبراهيم كان من يدفن سبب لا على كترنا كسباكا جعلها من الأشياء دارة أيو أقوم كومي بهم أطورو فيذكر ما يذكر من الأجور. إبراهيم باكا أجرفو. إبراهيم anda lako fo hadisan wala kateme ale ba fo ko ale galon sabatike ko tuma mi ale boru kari
mushriku ya nyininka ko jonyan ka boru kali jonyu kari ibrahima ko bal falahu kabiruhum haja ako boru kumbaba min fulani nyede ode boru fitnu kari men nimbe ibrahima ya yirula de pour ka hujaje joka ku ka hakli tanna yirula ku ka mushrik yala ninne mu kari ninde bu kariwa wodi ato ko ibrahima ka galon saba fulay be kera ala de kama kelen de kera alayre kama ko kama o fulay kelen de fulen ni folo de fulen ni bal falahu kabiruhum haja ako bori kumba bayinde to kari afulana tumamin ko katu ka boli bato yoro wala sallu do ka salli do ko ibrahima mo katu ka boli bato yoro la uru na taraye na ye minye ye wona ke sababu ya fona na tuguko ako inni shagim ako ne banane ndo nete sakata nofe ibrahima ko inni shagim fana alla nyine munye mana baki ka mushrikiya minke ndus kumbana nendo adimi bolo ayen fana ke ala de kama galonte ibrahima ka kuma nunu galonte mi akalli man yadda falen sabula yireyu ke komin galo kasuru galonti ga wute sabana e munye misra masakero tumbe jabbar yere sako kala de do ni tara ka jamana kono ni muso be nyogon fe muso ina ce kanyi abi nyininka ni ko muso ni ka furu muso da ba minila men ni ko balma muso da ba to ibolo ibrahima ni sara tara tumami masaken ka garjene do aye sara taye atara fo masake ako ce do donnai ka dugu kono bi ani muso do nana o muso ce kanyu ko jugude o ye muso nyumam bade masaken ko gardinge ma ko ta muso ngole ta ce ngole kana fulo garden nana ibrahima wole ko masake ko akana ibrahima tara masake fe akoy ni muso min be nyogon fe yimundo ibrahima ko balima muso de do parce que ni ko na ko kan fur muso da ba mina akon balima muso de do masake ko kata ibrahima na akota ikafo muso infana ye kwa kana ibrahima tara ya fa ka muso ye akon ni tara masake fe kaningalon tiga yade ne ko mbalima muso de ye ne kambe balima muso ya mema dina limaniya balima ya kambo de made dugu koloka silama mu'minite dugu koloka bineni ete nkambe limaniya balima ya de ma kaningalon tiga yade ibrahima aye salliji ta ka sallike ka duwuke ni masake mi fulani nye ala kana to ni nimbe senne ka musoma ako muso inkata muso infana tato ye duwuke ni jabbar ni masake yere sago kala ala kana to ni nimbe magane labbi sarata tale dro masake nya dara ka yoromi dro muso nyuma kacha che fajiri fasiri na ye muso nyuma ye dro akateli atese ka sabali aye muso nya yoromi dro ya bolo sama ko ga da muso ka aya soro sarata ye ala deli ni masake bolo kana senema ala ka damfendo ye masake minaka bishi bolo masaka se sarata ma masake ko sarata ma ko aitige ala deli min yemmina akim bilanta sima sarata ya ala deli min yamina ya bila amasika sabali tuguni aye bolo sama ko abada ka tuguni o damfe nyamina tuguni ka bishi kateme foloka ako ala deli akim bila ninni nyem bila nete sima sarata ye ala deli femmin tunyem masake mina ya bila amasika sabali tuguni aya bolo sama tuguni ko abada musoka o damfe nyamina ka bishi
fo akuma sera abe cheun sari sari ninnin de gura akuma sera ba cheun sari sari ka dugu kolonta ako itigi ala dela timbilante sima sarata ya ala deli femmin tunya mina ya bila aw masaken ko garringe ma ako ini hada made mana ne made ni nye jinna de ini nin kata aye hajarata ismaila ba hajara aye hajarata kadi sarata ma na kunni muso nyuma na nyugona koni ni nyere manka akaka barawke aye hajarata ka dama ko o kaka barawke donc ibrahima ka galon sabana nin kisa min yafo jabbaru ani ibrahima ni sarata abe bukhari kono wo ibrahima ko sarata ya ka balima muso yero me da ko de galon sabana mais akambe dina balima yama tema bo ibrahima ka ujura ufule ayen nonu defo ako nete se ka ala delawye nin galo sabakama fa yaqulu ijhabu ila musa ibrahima bafo qiyama mugo ya bafo ayata musa fe ya tuna ila musa alayhi salam وبنا موسى ما ويذكرونه بنعمة الله عليه وبين موسى حكي لجيجي على النعمة منك موسى كا وبين موسى حكي لجيجي ولكنه يعتجر بما يعتجر موسى بأجرفه أبي أجر جمانفه يقول إنه قتل نفسا لم يأذن له بقتلها من بني إسرائيل موسى بافو نين دو فغا بني سلانكا على ما جين دي كونكا فغا نيا فغا قتل لقبتية الذي استقاصه عليه إسرائيلي موسى يقبتي غانكا دو دي فغا قبتي غانكا من يدما كسي موسى لا كو أكا بني سلانكا ye wa dama kasi minke musa la ko aka deme kubutilan ka minka isra'ilu min bani isra'ila kana ma kubuti yatanajaan isra'ila bani isra'iliyai oye bani salanka de oye musa ka kabila mugoy kubutigan kan ye firauna ka kabila mugoy musa yu furosoro nyugon soso de la ubake ka nyugon sama sama وكان موسى عليه الصلاة والسلام من أسد الناس سرمة أو موسى فنت نيمغوي شيتا أو أي مغو غريماي وي مغو فانغاتيغي ديا أي شيتا فهو قوي شديد موسى فانغاتيغي ديرو كغري وهاج من حكمة الله ني ألاكا كودون دوي لأن بني إسرائيل لا ينفع فيهم الأقوياء والأشداء parce que bani salankaw fule de yada min tumbe ulal ni mo min te fanga tingide ni ka giri ewa mo site se ka ire na fa ulu chela fo ite se ka na fa leke ulu fe fo ni mo min ka ngera fanga tige ni ka giri basahu Allah ila bani Israila alay Musa ci kata bani salankaw ma falamma ara haja liqibtiyya قد استقاصه لإسرائيل عليه تمن من قبتي كان كاي نياي ko ban salan kan yadda men yin Musa fe aleka wakajahu Musa ya anni atahu wakajatan bi yadihi faqadali Musa ye awa abulu kuru ka ceyin gosi shin akela sara ko butigan kai bulu kuru kere ceyin sara alaye sayalla tigaka فقال يأتجر بأنه قتل نفسا لم يؤمر بقتلها donc Musa bafo ko alaye nindo faga ala male nyamara kan min faga wala bi nete sika suwel donc awye ijhabu ila Isa ayta Isa fe fa yajhabuna ila Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam qiyama mugo beta Isa fe Maryam denke alaka taruna kishibaka alladhi huwa akhiru rusul qabla Muhammad alayhi salatu wassalam Isa de chire laban nye Muhammadu nye Isa de bani sarankaw ka chire laban de Isa Muhammadu nye mo chide mbe ko ni labay Muhammadu de
laysa bainahu wa bainahu nabiyyu wala rasulu isa ani muhammadu ce nabi nyuma tu ce kiden ce uce walakinahu ya'tajiru biduni an yajkura shay'a mais isa be ujurafo mais alete foifo aba fo doro ko ale ka placité niñe alete sekake lakinnahu yadulluhum ala man huwa akmalu minhu mais Musa et Isa abe qiyama mogon kanda kata mogon ma min dafale do kateme Isa ka wa huwa Muhammadu salawatullahi wa salamu alayhi wa ya Muhammadu alaka tanunu ana alaka kisibaka wa ashalu Allah ta'ala an yudkhilani wa iyyakum fi safaatihi to ibn Samiy ni fa yeddo awke ako alebe ala deli alaka awndo ani ambe ala deli ala kando aka sunyali donkoro ala kando aka delilila ya tuna ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam qiyama mugo bena Muhammad malaka taruna kisbaka fa yaqulu ana laha Muhammad bafu bi ninye ne de taye ne de taro ni sunyali do ne de baka ne de taro wajhab ويسجد تحت الأرش شيدم بتا بسجد بالله شكره بعد إذن الله عز وجل على كلام كفك جندما بس القيامة مغتسك الدليل كنلا ما جندي مده من جل الذي يسفو عنده إلا بإذنه على كجوم بسك الدليل كعلى في قيامة نلا مسو وتي جن ديلم كفة تيدم ما أبي سجود بي ثم يوجن له بصفاءة فيسفو وكفة على بي جن دي مكاكا سونيالي دونكا كدليلك أبي دليلك فينزل رب عز وجل لقضاء بين عباده أو على بي جيكي كابو سامفي فرو كان كيرو تيجي جوني نيغونشي فيغضي بينهم ويستريحون من هذا الموقف alaba kiri tige qiyama dunke uni nyogonche ube lafiya kabo qiyama kene jolima ala bebna kabo sankaba wolon fulala kabo lare shi kabena qiyama kene ka abafo jinano hada made hadisai jayin kono aya uya surunya de jinani hada made ni boyorobe min bolo ni sankaba kene ikabo ko de bena damina de ni boyorobe min bolo ni sankaba kirew doye bode o yasuru qiyama kene hada madeni jinna jora sankaba fulo malikaw bena kake arankele ye kawru lamini sankaba fulana malikaw bena kake arankele kawlu fona lamini sankaba sabana malikaw bena kake arankele kawlu fona lamini sankaba nanna malikaw bena kakaran kele kulu fanan lamini sankaba duruna malikaw bena kakaran kele kulu fanan lamini woruna o chogola wolon fanna o chogola jinane hada madem ba becce ala ba fo boyoro be min bola yebbo apana tese ka boya ni delilati min bolo ala ba fo aina muluku dunya aina aljabbaruna aina almutakabbiruna aba fo jiyam sakaw be min yere bonya bagaw bemi yere sago kelaw bemi liman al mulku al yawma bi dom marali ya jontay jabul kela de be soroyawa ko shehude ko mabawde unu ka jamade unu ka fende kuma kela de be soroye aina al muluk aina al jabbaruna aina al mutakabbiruna liman al mulku al yawma bidom maraliye jonta e jabli klate soro ala yere bafo lillahi alwahid alqahar abafo bi marali abenne ala kelim pewde ne ala minye karaba masay bi marali ne ala kelim pewde tay donc ala be kiri tige mo woni nyogonce kata sogoma wakati sani wala ha kiri bebe ba arjanna don ubeta tileto mina arjanna kono jahannaba dom beta tileto mina jahannaba kono ashabul jannati khairul mustaqar wa hasanul maqila
ala ko arjanna de ubettila mina ewa ube sabati yoro nyuma na ani tile mina yoro nyuma ubeta tile to mina arjanna de wodi akto tuma bunu simire ni fa ko hajal maqam ya ighwan akun nin jo yoro min fulen yambari mo hal yuhmadu alayhi rasulu ya la ciden betanu nin jo yoro en kawa naam bila sakti naam wa bila sakti ciden betanu nin jo yoro en ka sikatala kullu al anbiya al kiram wa rusul ulul azm kulluhum ya'tajirun nabi ma bon ciden ulul azmi ciden durum min nu kausa ciden be ni ciden yire tala toye nani nunum bebe ujurafo ko ulu teseka ala dele uteseka suwu yale dombange hatta tesila ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam fokko be na she ciden yire ma unzuru kayfa kanat hadhihi silsilatu ekan laje ko tara chugumi nin chogola e ko laje waye kaba ko de yani law sha Allah subhanahu wa ta'ala la dallahum ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam min awwal al-amri na tun diara alay depuis folo la doro cide mba fo ala tumba ira qiyamah dunken la ayeta Muhammadu fe kasoro shema ke adama ma shema ke ibrahima ma shema ke nuhu ma shema ke musa ma shema ke isa ma na tun diara alaye atumba fo qiyamah dunken yedere kayiru la doro kata Muhammadu fe lakin ليجهر فضل هذا النبي الكريم صلوات الله وسلامه عليه mais la nyine munyeni ala ye koke nin chogola puru kan nin nabi nyuma ka ka fasamantana ka karama bange be kunga ala ka tanuna kishibaka wa yatahaqqaqu qawluhu ta'ala ala ka kuma nake haqiqai asa an yabasa rabbuka maqama mahmuda ala ya ka kuma min fo ko yitigi ala bi joyoro la joyoro min ni be tanuye ونيام هاجا المقام مقاما أو نينجو ينو نين وسرا جو يروي فصلوات الله والسلام عليه ألك تنونيو أنا لك كشباك وسياتي إن شاء الله بقية كلام أن الآيات أقولني على سنة آيات توكما بنكاكا دونك نيني آية فلوي نتوسيريه bo ni cide ni ala ko ba jojo yoro la joyoro min ni beba tanuye o yen ni joyoro de وقال تعالى تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون وقال تعالى لكو تتجافى جنوبهم عن المضاجع أقوبوا ككرو يرم جنيا كبو كدلون يدعون ربهم نوبو تجي على ولا خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون شرهم قال لها في قال لحافظ رحمه الله تعالى في كتاب رياض الصالحين الحافظ النووي على كنما آية فوق كتابكم رياض الصالحين باب فضل قيام الليل ثم ذكر قول الله تبارك وتعالى وكفى يالك كما فو مسمى كرتا لندو تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون هذا في سياق قوله تعالى نمبي علىك آيات دود سمالي كنو إنما يؤمن بآياتنا الذين ذكروا بها قروا سجدا نمبينا آيات دود كنو آية من ألكو إنما يؤمن بآياتنا ألكم مغور بلي من يعني ألك آيوية الذين ذكروا بها مغمن النويو حكلي جيجي ألك آيولا قروا سجدا وبيبك سجدك علي وسبهم بحمد ربهم وبسبحان الله فوق نوتيجي ألك تنونيه وهم لا يستكبرون وتو يربونا ni aya min fulani afora ni aya de kono وصفهم الله عز وجل بهذه الأوصاف الجليلة ألا يوم من كتنين من كتنيموية إذا ذكروا بآيات الله قروا سجدا نيو هكلي جغالك آية ولو ببي كسجدك
أي قروا سجدا فيما يتطلب سجودا ولا يستكبرون وبك سجودك يرمي ني يرمي ني سجودي ني اوفي وبك سجودك ولا يستكبرون على أن يدعون جباههم وأنوفهم على الأرض وتو يربنا كتو نون دادو كولوكا وتو يربنا أما بل يتجللون لله وبو يرمجك على يدي إذا أمر بالسجود سجدوا ni alayun yamura ko ka sujuduke durbe sujuduke wa yuhtamalu abise ka tafana an yakuna mana qawlihi qarru sujada abise ke ku ubebbi ka sujuduka mana bise ke fana ay anna al murada bi jalika kamalu tajallul lillahi bil ibadati amana bise ke nu alaka ayaw kala nu ka doro ubu uyere majigi alay sawan kana sajadatan aw khayraha akera uyere majigi kera sujuri yo ube akera sujuri tanan yo ayay lanyinu besaka ko oye ni alaka yaw kala nuka ubu yere kolo alay wasabbahu bihamdi rabbihim ay sabbahu Allah subhanahu wa ta'ala alla nyine munyo wasabbahu bihamdi rabbihim mana ubu tigi Allah subhanahu wa ta'ala wa tasbihu lillahi yani tanjihahu an kulli naqsin wa aibin sumana layla nyine munye arabu kanna ka ala seneya kabun naqashi feuna anil lebu haja huwa tasbih subhanallahi kuro yeninde sabbahata allah yani najahatahu nu ko sabbahata allah ay ala subhanallahi fo akuro ay ala seneya wa bara'atuhu min kulli naqsin wa aibi ay ala bariya kabun naqashi be manil lebu be yannahu jalla وعالا كامل صفات parce que ala masamin kabwa korta leno akam man kutu dafalene do mutanafi anhu jami'un naqais awan nagashi fembe genendo kabo alama wa qawlu bihamdi rabbihim nako bihamdi rabbihim alba'u lil musabahati bayin kore munye mana nismanallahi fora doro aw ala tanuni fana be fo anofe musabaha kureni ay sabbahu laha tasbiha maqruna bil hamdi musahiba bihi mana nu yasbran lahu fo ube alhamdulillah tu ala subhanallahi fo ni alhamdulillah fo be fo nyogon fe wal hamdu bon hamdu fana dumando huwa wasful mahmud bil kamali mal mahabbati wa tajim nuko alhamdu kure munye tanuni fe iya mankutuni dafalenye kafara akanunika ana bonyani ani madu tekelenye ewa minye alhamdu ewa hamdu ani sanau utekelenye ay hamdun ani madhu ko kelewunte hamdu fule wayede وصف المحمود بالكمال مال محبة وتعظيم حمد يوده كتنوني في كمان كتوني دفلني كفرaka kanuka anaka bonya nabi bolo me madhu ebeshe ka fendo tanuka suri ta fe ita kanu ita bonya amisale munye bune semu bo fa ka kitabu wore ko ni faragu nunu ako amisali masake fule doru bese kana masake fe kam masake tanu kama jamu ka surate masake fe ka surata bonya ne abatanu ni munye ko damado imma abisira masake nyen nimma tanu abinyangi abatanu ni oye ka sur masake manda ya ta bonya fana uba fode mamadihu ube abena ben masakin tanu masakin manda ya de ata bonya de me abatanu purun ka tanu ka fen surala abatanu ni ye purun ka fen surala madihu ye ode me nuko hamudu koni oyede iye min tanu kama kutuni dafalenye ka faraka kanuka anaka bonya haja mana li hamudi akum hamudi mana ininde حمدت الله يعني اعتقدت أن له أوصافا كاملة وذكرت باللسان ذلك نيكو الحمد لله كرده يعني اعتقدت
nya sirindu sukunna anna lahu awsafa kum man kutube alala kamilatan man kutu munun dafalendo wa jakartu bil lisani jalika e wanne nyo fofana hamudu yeninde fa in kurira limadahu sara sana bo nitanu ni mfana ni ewa isagi sagiraka abeko olma uba foma ko sanao ni sagi sagirata nuni kada uba ko ode mako sanao kama yadullu ala zalika hadithu abi hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kum ni abu hurairah ka hadisa boyiranna kun nabi makisini ni mabaka ko qala allah azza wa jalla ko alakum masammin ka bakurta le hadithu al-qudsi yakono qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfayn alako ko alaye fatiha tilana ka jonni ngonje wori ato hadisa ko fo a mesarahu bagawma qasamtu salatayn kuro nin korte ko sallide ko lay salli tilana ka jonni ngonje ay alaye fatiha de weleya ko salli parce que salli te sana le makala nye fatiha tilanin ka jonni ngonje ka ke tilayro mafulay fa ida qala al abdu الحمد لله فإذا قال الحمد لله رب العالمين قال حمدني عبدي ni jon ko fatiha kono alhamdulillah rabbil alamin ala ba fo hamidani abudi njon yintanu wa idha qala arrahman arrahim ni jon ko arrahman arrahim qala asna alayya abudi aba fo ewa nka jonye tanuni saginka bonni hadisa da yayi ranna ni tanuni ni sagi sagira ka uba fo de makosa nawo qala ta'ala alako wa hum la yastakbirun ayan kuna kutu yerebbonya yani la yastakbiruna an ibadati llah wutu yerebbonya kabo alaka batoma ija amarahumullah amtasalu al amra bi julli wa khudui ni ala yunya mariya doro ube alaka nyamaru kaynke ni yere majigiye ni yere dogoya ni yere majigi wasu'ur bil ubudiyyati ani uyere me sobala fana ni alaka jonyaye wasu'ur bi kamal uluhiyyati wa rububiyyati lillahi wa jalla ubadu fana ka sobala fana alaka bato alaka kelemto batoli dafali ani alaka dali ewa dafali ubodo alay fana qawluhu ta'ala nako ayakono tetajafa ay tetabaadu junubuhum anil madaji ubuka kiraw yoroma janya kabo dilawna ay anil maraqidi mana kabo ukashino yorola udalen tumbe dilanka kashino minke ubukire majanya kabo ukashino yorola fahum yuhyuna al-layla bisalati wa dhikri llahi azza wa jalla ala yadunyuma munun tanute ube sunya namaya ni salliye ani ala kusuma masamin kabakurta ino وإذا أتموا صلاتهم قتموا ذلك بالاستغفار ألك جنيمو نو سلرا نو أيوك سلي دفا سو لبان توباك مني على يفدلي كما قال تعالى وبالأسهار هم يستغفرون أبيكم إن على يركو أكو سو لبا وبي على يفدلي قال بعض السلف sarafu doko haja yadullu ala kamali ma'rifatihim bi anfusihim akon ni nyedel la yiranna ko ala ka jonyuma munu fulen ni kubu yere don dafale yaqumuna al-layla ube sujo alaye summa yastaghfiruna fi akhir al-layl wa kufi sul laba ube ala ya fadali khawfan min an yakunu qassaru ma Allah azza wa jalla mu besra akanasro ulu yem masrunya like kafara alaka harbi wutu yerejjate min mugaddafale munye qala ta'ala lakum masammin qurtan yad'una rabbahum khawfan wa tamaa ubutigi alawre khawfa wa tamaa yad'una Allah du'a al-masailati wa du'a al-ibadati ube alawle du'a al-masaila la ube alawle du'a al-ibada sarhu bagabine abeno banganye du'a al-masailati أن يقول يا ربنا أغفر لنا يا ربنا أغفر لنا يا ربنا أرحمنا يا ربنا يسر أمورنا يا ربنا أسرح صدورنا وهاجة والدعاء لمسائل
nuko ni tawhidi tigu ko du'auli masaila ani du'auli ibada du'auli masaila munye antigi ala anka junubu yafa antigi ala anka junubu yafa antigi ala annema antigi ala anka ko no yanye antigi ala andu sukun fere anye ninde to ko du'auli masaila ubafu nunu de ma ko du'auli masaila amma du'auli ibadati me du'auli ibada jumae أن يقيموا صلاة ويؤتوا زكاة ويصوموا رمضان ويحج البيت ويبروا الوالدين ويصلوا الأرحام إلى غير ذلك من العبادات ونوكو دعاء العبادة الله يني مونيه كسالي ناتا تشوغلا كجاكابو كسونغالوسو كالا كايتسو هيجو كبانجي بغا فلا باتو كنيمانكي بانجي فلا كسينجي وتوغو ani nunu na nyogona batola ubafo nunu de ma du'a ul ibada wa kanat al ibadatu du'a bo bato yere fora ko du'a munna bato salli jaka bo sungalo sun heju bange baga bato nunu sunji tugu munna nunu nye bato de mu ukuma ko du'a li annaka law salita li abida mu nyuke batoye ni eye ala batola nyininka li ayi shay ta'budullah karasa ebe ala bato munna la khana lin nail irdwanihi wa li jannati abafun min nebe ala bato de purun ka ala ka je soro ngari janna soro fa huwa da'i bil lisan al hali wala ifulika ala delika ala wala ni kala halay o de ato ko bato ma ko duwawu parce que bato kela be bato kunye munye ika alaka jen soro ika arjanna soro ika alaka nema soro bato kunte yo donc ode ya to akera ko ti duawu ika la hala ibake ka ala delini ka la hala wa gadi yashabuhu du'a bil lisan al maqal du'a bil lisan al hali aw min du'a bil lisan al maqal be se kaye ala فصلاة مثلا فيها الدعاء صلي فلان نيبي صلي ويه دعاء باللسان الحالي مسلي دعاء باكونو باللسان المقال وبيصلي كونو يدعو الإنسان فيها الدعاء وركن في الصلاة يدعو الإنسان فيها الدعاء وركن في الصلاة هذا ما دم جوم بالدعاء دوكي صلي لا الدعاء يصلي جوسند o dawu ye josende salli kono ija lam tadu fi salati fi haja du'a batalat salatuka aw udwa ni ma foi ka salli la duru ka salli ciyana dawu do be hada mademba ki ka salli la o ye josende ka salli kono ni ma dawu ke duru ka salli be ciya fi ayi mawdi me o dawu be rojuma salli kono fi al fatihati dawu be fatiha kono suratul fatiha kono ihdina siratal mustaqima fatiha aya do te niwa do wutewa ni me afo fatiha kono sallibiya sallitiya haja du'a urukun fil ibadati ni do min fulene nyinye jonsende batola law tarakitahu ma sahati salatuka ni nin doin ni ya toye doro ka sallite sa fa salatu du'a bil lisan al hali wa du'a bil lisan al maqali awa salli dawude do ni kala hanne kala halay la halakan neye dawude do fana awa nikuma kan neye ufula be yera salli kono wali haja qala yad'una rabbahum ninde ko salako yad'una rabbahum ay ya'buduna wa yashalunahu ubutigi alabato mana ubutigi yad'una rabbahum la nyene mu ubutigi alabato ubutigi aladeli khawfan wa tamaa khawfa min iqabihi watama fi sawabihi ubutigi alabatu ubutigi wele duawuli ibada duawuli masaila nu usiran lembe alaka janga kata koro nu tamaki lembe alaka sarala khawfa wa tamani liannahum in falu al muharrama uqibu parce que nu ya haramuke alabu la jaba wa in taraku al muharrama wa qamu bil wajib usibu min nu ya haramu toy ala ye wajibi mun bulu kaw joranu ye ube sara ube baraji so fahum qaifuna taimuna
tamiuna awa ulu ubake kalabatu usirani alaka janga kata koro ubake kalabatu nuta makilembe alaka sarala wa khila khawfa min junubihim do ko khawfa wa tama ko alla nyine munye khawfa min junubihim wa tama fi fadlillah ubake kalabatu nu siralembe uka junubu koro nuta makilembe alaka pasamanchala kwa buka junubu yafuye fal insanu idha najara ila nafsihi wa ila junubihi qafa hada maden fule ni hada maden yin lajelike kati irema yin lajelike kati ka junubuma ibeshira li annaha junubun asqalu min aljibal parce que junubu de do uka giri kateme kuluka wa aksaru min alrimali junubu do kacha kateme beleka nasallallahu ta'ala an yu'amilana bi afwihi ambe ala delide ala kambara nyogonya na ka yafai sino hada maden kelen bi yere do ni yere yalla jelike kati yere ma katalla jelike kati ka junubu ma iba sore ka junubu ka giri kateme kuluka u kacha kateme beleka nyambe Allah delira kambara nyogonya na ka yafai wa idan najara ila shiyati rahmatillah wa shiyati afwihi min ni yalla jelike kata alaka nema yurwali fanala ani alaka yafa yurwali fanama wa anna li afwa habbu ilayhi min al-ughubati ka fo ya ka do ko ya fa fana de kadi alaika teme jonka janga katalika wa annahu yafrahu bi tawbati abdihi al-mu'min ka do fana ko alabe ka jo mu'min abin ni sonjana ka jo mu'min ka tubuye asadda min ayi farahi fi dunya kullihi ni sonja min ka gele ka teme ewa jianka ni sonja beka alabe ni sonja na ka jo mu'min ka tubuye kateme nisonja be ka nisonja be dia kono ala kan nisonja na ka jo mu'mini tuba ka gele noye qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu asaddu faraha la muhaja libtidai wa hiya litawkid ciden ko ala be nisonja ka gele ala kan nisonja ka gele bi tawbati abdihi ni ala ka jon tubira ala be nisonja na ka jon ka tubuye hina yatubu ilayhi tumami jombe tube kata alama min ahadikum katama dola kelenka kana rahilatuhu bi ardi falati laysa hawlahu ahadu ni tumbika yele nan kan fenka kungo kono janna kungo kono na me ni mo siti kerefe fa aflatati minhu daati mana yele nan kan fen porogotare da atununa وعليها طعامه وشرابه فايسا منها يرنان كان فين فنا eka dumuniyo ika miji abebe yirnan kan fen neka me ebe kungo janna mo siti kerefe yirnan kan fin tilala ela atununa fa aisha mina eya nyini ka dese ijigi tigarala ko ita ayetuguni yere jigi tigara ayeli la tuguni talabaha falam yajidha ay kayirnan kan fen nyini imasoro fa aisha minha wa min alhayati jigi tigara ikayirnan kan fen na ko ate tuguni ijigi tigara fana ko ekonite balo tuguni parce que be yoromi jite mi ewa dumunite ani yoro shimaso kungo kono jande do ijigi tigara kayirnan kan fen na yere kanyana maya nin ko fe tuguni ijigi tigara fana la fata sajaratan faritaja fi jillaha nin joyi anana iri do koro anana iri do ma ewa aya da irin suma koro faritaja fi jilli sajarati yantajiru al-mauta aya da iri suma koro irin koro aka iri sumala na be sayama kono iji lamu yabqa lahu illa al-maut parce que nin jo foy mato ale la sani sayato atara adairin koro be sayama kono qad aisha min rahilatihi ale kuni jigiti gara kayir nan kafeina fa baina huwa kadhalika iju huwa biha qa'imatu indahu ka join ton nin chogola iri kora jigiti gelen dale abe sayama konoe abe bo min kalama akayir nan kan fen jolen ba kunna fa gaja bi qitamiha qitam yani jimama aya akayir nan kan fen minana nunjuruye fa qama wa gajahu awlila ayayir nan kan fen mina summa qala min siddatil farah o ko fe joyin kon ni sonja ko jugu koso allahumma anta abudi wa ana rabbuka
awa ako ala eyen ka jonde ne tigide ala yen ne ka jonde ne tigide wa huwa yuridu an yaqula allahumma anta rabbi wa ana abuduka doyin tumba fe ka fode ala eyen ne tigi ala eyen ne tigide ika jonde ne atumba fe kode fo walakin min shiddati al-farah min nisonja kojugu koso qala allahumma anta abudi wa ana rabbuka adafilila nisonja kojugu koso adafilila ako ala ewa ne yitigide ne eyen ka jonde allahumma anta abudi ala eyen ne ka jonde wa ana rabbuka ne yitigide adafilila fallahu jalla wa ala saddu faraha bi tawbati abdi min haja rajul bi rahilatihi awa ni jon tubira kata alama alabe ni sonjani ka tube kateme nin cheinka ni atun jigi tigira akanya yele nan ka fina na yayi ay ni sonja min kete i janna hanu wala an netma fi fadlillah wa junubuna kasiratun ajimatu ambetta make alaka fasamanti alla an ka junubun ukacha ukabbo lakinna fadlallahi awsaw wa rahmatuhu awsaw me alaka fasamanta yurwalendo alaka nema yurwalendo ija kanati salawatul khams tukaffiru ma bainaha aw na yasur ko farda salli duru junubu min temina nu nyogonce ubo o junubu ya faye ija lam turtakab al kaba'ir nima kabaira junubu ke fa haja fadl azim ni fasamanta bere bere bade fardani fardace joni aya sori mak kabaira junubu mise munum bila farane farda chaba be ya faye ni fasamanta bade fa ala kulli hali la hala bela hum yad'una Allah khawfan wa tama alaka jonyumo be ala wale nu tamakelen be alala nu be ewa nu siralen be alala nu tamakelen ay khawfa min ajabihi nu be sir alaka la jaba koro wa tama fi sawabihi anin nu be tamake alaka sarala khawfa min junubihim ube alabato nu be sira ka junubu koro wa tama fi fadlihi anu nu be tamake alaka fasamanjala kullu al-awjih shahihatu ni hadisan sarahu ni ewa nyoka akakene sarahu akakene qala ta'ala ko wa mimma rajaqnahum yunfiqun aya inkono akwala yu garjage min na ubana faqati min lili tabuid min fulani nye lili tabuid mana ukanna fulu do yunfiquna ba'da ma arjaqnahum la kullama urjigu ala yu garjage na fulu minna uba adon nafaqati utu ugarjigran nafulu min uta be nafaqati uba don nafaqati li'annahu la yanbaghi lil insani an yatasaddaqa bi kulli malihi akopasika manka hada madenyi ki kan nafulu be sadaqati wali haja lamma qala abu lubabata ya rasulullah akon ninde koso ni anko amanka hada madenki kan nafulu be sadaqati abu lubabata ko ako yala ka cire inni atasaddaqu bi kulli mali ako cire nebin kan nafulu be sadaqati qala cire ko yakfika sulusu tasaddaq bi sulus cire ko ay kani kan nafulu be sadaqati de ikan nafulu tila sabana bi wasa ikan nafulu tila sabana bi wasa sadaqati kani kan nafulu tila sabana hatta innal ulama har doni ka bawo do دونك بغوا قالوا إذا نجر صدقة بماله كله أججاه سلسه دونك بغوا كن مغمني دافله كن نبين كان نفل بصدقتي كن نفل انتلا سبنا صدقته وبي وسا لأن هذا هو المسؤول بس هو ده السريع كي كان نفل انتلا سبنا وصدقتي فلا حاجة تكون من للتبعيد nanya hadisan ewa ayen sarahu kenninye min ubeke ewa lili tabuide kayira de kan na folodo yanu yunfiquna shay'a mimma rajaqnahum lanyini ala yugarjaga na fulu minna uba do na faqati wa ghila inna min lil bayan li bayan al jins tawsir kalaw do fana ko mini li tabuide tede bangeli de do mana na fulu min kan na faqati ko banganye mana yunfiquna hasabali hali wubu kan nafulun nafaqatu kalla hala be chokomi wubu kan nafulun nafaqati nu kalla hala chokoy
قد ينفقون خليلا أو كثيرا أو ثلثا أو نصفا أو لكلا قل للبيان الجنسي ما نقبو كان نفلو النفقاتي نو ويريك الله عليه إما ونو كان نفلو una أدو نفقاتي ينفقون شيء مما رجعنا قد ينفقون خليلا وبسك فتن نفقاتي أو كثيرا وبسك شاما نفقاتي ثلثا وبسك تلا سبنا نفقاتي أو نصفا وبسك وتلانشين نفقاتي أو لكل وبسك كان نفلو بين نفقاتي على كونيا إرادة رو بين نفقاتي لك نو كلا هلاي دوكم من لبيان جنسي تبويدته وتصدق عمر رضي الله عنه بستر ماله بالنصف عمر بن الخطاب أيا كان نفلو تلانشي صدقاتي عمر بن الخطاب أيا كان نفلو تلانشي أيا أو لكل كما فعل أبو بكر رضي الله عنه كم أبو بكر ياك تشغمي عندما حث النبي صلى الله عليه وسلم يوم على صدقتي دون دولا تشيدني مغول لاسو كوكا صدقتي بو فتصدق أبو بكر بكل ماله أبو بكر يا كان نفلو بين صدقتي منون كو لبيان الجيش كو أيا يراد نفاتير كلاو دي درو abesega ke ube fitine nafakati abesega ko ube chaman nafakati abesega ke ube sulusu nafakati abesega ke ube nisfu nafakati tilanje nafakati abesega ke ubu kan nafulo be nafakati re comme Abubakar yake chokomi tumame chiden nyel mogol la suku ka sarakati ke Abubakar ya kan nafulo be sarakati وتصدق عمر رضي الله عنه بستر مال بنصف عمر بن الخطاب عليا كان نفلو تلانجي صدقتي وقال عمر كو آلنا أسبق أبا بكر كوشيسا كونين بأبي بكر دا لأن صحابة رضوان الله عليهم يتسابقون ليس حسدا سيبو تنبين يغن دكتا هيرا كود محاسدية ولكن التسابق في الخيرات وتنبين يغن دا هيرا كود كليلا سيبو كان يغن دا تحاسدية يغن دا ولو كان يغن دا كان يغن دكتا هيرا ودما فلما جاء بنصف ماله ويجا أبو بكر قال تصدق بكل ماله تمامي عمر بن الخطاب أيه أكن نفلو تلانجي صدقتي أيه أسرو أبو بكر يأكن نفلو بصدقتي قال النبي صلى الله عليه وسلم أبي بكر ما جاء تركت لأهلك تيدون أبو بكر ما أكو أني نانا أي جمان تويك دمبا يبولو قال تركت لهم الله ورسوله أكوني على تو أبولو ناتيده أكوني على تو أبولو أني على كاتيده mana alaka kanu ani ciden ka kanu nyoto bolo qala li umara ciden ko umaruma ma ja tarakita bo akoy fonani ninna na yemun toy ka demba ya bolo qala tarakitu nisfa akon nin tatilade nyettilance tu bolo summa qala umaru ko fe umaru ko wallahi la usabiruhu ala shay abada ba'da al-yawm ako wallahi nene abubakar te nyogonda nete ewa nyere bila abi bakari ka nyugondala bi temene en koni kofe nete nyere da bila bakari ka nyugondala hera ko la tukuni mana binni ne masekata li anna babakar radiyallahu anhu lahu sawabiqu parce que abubakar la ka je ka bwama ko babulo ko munun na yese to danu uye wa fadailu fasamantau babulo la yalhaquhu ahadun sai ba shi ta saka ku ana لا عمر تي ولا عثمان تي ولا علي تي ولا من دونهم أنا هاري مغمون بيقولوا كرو فسمنتهم ني اوا كومبي نيغوندا كوبي أبو بكر بولو فسمنتهم با بولو وتي مغوري بولو أكا فسمنتهم من بي أبكا فلو أبو بكر كوسا تشيدن كمانتوم بي Abubakar de kausa ciden ka mantombe sosolitola Abubakar kausa ciden ka mantombe wodi ato doni ke baga ko jiya mo be nin na binyimo ne cide umbora la Abubakar de kausa na be jiya mo be nin na binyimo ne cide unse umbora la Abubakar kausa na be uyo foni munye uko Abubakar kausa ciden ka mantombe ne Abubakar kausa ciden ka mantombe
bo ciren kam manton fana ala ko kuntum khayra ummati ukhrijat linnas ako ciren kam manton da ko manton jama bora jiya kuna ko ciren kam manton kausa na be mo min kausa ciren kam manton be o kausa jiya kam mo be obe amanu sanabe a kausa manton be jiya kam mo be ni ciren unte ni ciren namri ciren ne nyabu yuma bora la bakare kausa na be waya bakare ka fasaman chawye al muhim la ñine muñe annahum yunfiquna mimma razaqahum Allah alaka jonñumaw ala yu garjaga minna uba nafaqati fama huwa lijajaw wama hiya samaratu bon nu yu kan na folo nu ba don na faqati ube kan na folo nafaqati sare muñe na folo nafaqati ni ayri denye muñe fala ta'lamu nafs ma ughfiya lahum min qurrati ayuni jaja bima kanu ya'maluna nubu kanna folo na fakata asara ayiri denye minye asara munye ala yo fokura na kono ako fala ta'lamu nafs ala ko ni sitado ma ughfiya lahum min qurrati ayuni ne nyasuma nema nyasuma femunum bila nunu nye arjanna kono ni sitodo min qurrati ayuni jaja wa yasaraye bima kanu ya'malu tumbe bara munun ko yuka bara usaraye mana ninjo nyumaw ala ye neman lasagu ye arjanna kono nema munun mo sito o neman hakedo utu balarido utu dando allahumma ajalina minhum ya rabbi ambe ala delala kanke ulula la ta'lamu nafsu ma ughfiya lahum min qurrati ayun wa jarika fi jannati an-na'im wa yajma'u bi arjanna nemalenda fiha ma la aynu ra'at arjanna nemo be arjanna kono nyama dele ka wulu ya bara wala ujunu samiati tiluma dele ka o nemo me abara wala qataran ala qalbi basar o nemo miru madele ka toni hada maden si duskunga mo madele ka mira wulula atadunnuna anna qawla allah ta'ala ya la aw bajigi alaka kuma fihima fakihatu wan nakhil wa rumman alaka arjanna sofulam min be alaka jownye ako iri dembula ani e watamaron wo rumani ani e ba rumani mandreji atajunnuna anna an-nakhila wa rumana wal fakihata kallaji fi dunya yala aw kamirla rumani munun mandreji munun ko fora arjanna tamaron munun fo fora arjanna iri de munun ka ko fora arjanna yala aw nyana ni jiya tawde kelenya iko da to buna basko ako arjanna ka foyte jinya kono ni tokote mana ni ala ye fenwo fo arjanna kono ka anna nyogona be jinya kono o kaka ewa o kaka to dorondela me mankuto ni damuni la halatere masala ala ma fo dibe arjanna ani jinya di ube nyogo soro to dorondela me arjanna din la hala ni ma se arjanna de ma mo si todo abella halamin arjanna ji be jiya kono ani jiya ka ji ani arjanna ka ji be nyogo soro to de la no on temma ko to la on tella halala ako famu donc arjanna ka nono fora nono be jiya kono arjanna ka nono jiya nono ube nyogo soro to de la mais man ko to tada donc fonnin kaddo la wallahi laysa fil jannati shay'un mimma fi dunya illa li asma'u timay no semino ko la wallahi ako mimbe ewa iri dem mimbe ewa arjanna urumani mimbe arjanna tamaru mimbe arjanna ako ani jiya tate kelenya de laysa fil jannati shay'un mimma fi dunya illa asma'u fuite arjanna kono na nyogona be jiya kono nu togo doronte اسم أرماني لكن أرمان لا يمكن أن يترى على بالك أرماني من فورا أرماني بجياكونا أرماني بأرجانا مي ويكلني تغو دروندلا مي أرجانا كأرماني أبلا هلا منا وتسكا توني إدسكون كنا بري تسكودو اسم النقل لكن لا يترى على بالك ايوه أرجانا tamaru togo fora ko tamaru be arjanna ne o tamaru be la hala minna e ka dusuko matonna ko akalla halati ka idusukun te sokoye
ismul fatihati iri den to fora lakinni la titra ala balika me o iri demmi mbe arjanna kono Allah hala ateseka do iduskun kono fala ta'lamu nafs ma ughfiya lahum min qurrati ayun jaza bima kanu ya'malun nasallallahu ta'ala an yaj'alana wa iyyakum min haula al-abrar al-kiram al-bararati innahu ala kulli shay'in qadir وقت سيرا يا سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم.